Komið sælir, áhorfendur góðir, Einar Örn Jónsson heiti ég. Hjá mér situr Magnús Ver Magnússon og við ætlum að fylgja ykkur í gegnum keppnina Austfjarða tröllið sem fór fram á Austurlandi síðastlið sumar. Komið sæl. Magnús Ver, þú ert náttúrulega upphafsmaður og aðaldómari þessara keppni og við byrjum hér í Álkubbakasti á Djúpavogi. Já, við erum þarna niður á, ég held ég kalli þetta Svörtu Sandar. Þetta er þarna rétt fyrir neðan flugvöllin hjá þeim. Gríðarlega fallegt og skemmtilegt svæði. Og til þess að gera þetta meira spennandi letum við strákarna standa upp á klettinum og kasta út í sandinn. Og kubburinn er eitthvað 21 kíló. Og að sjálfsögðu bara sigrar sá sem að kasta lengst. Já. Og þeir voru með 3 köst, 3 tilraunir. Og þetta tókst mjög vel. Þeir voru yfirleitt að bæta sig í hverju kasti. Já, svona aðeins að ná tökum á drumbunum og tækninni með að koma þessu sem lengst. Þetta er allt saman mælt eftir kúnstarinnar reglum. Það er Birgir Guðnason. Stóð sér mjög vel í þessar grein. Já, það er býsna góðu kastið þarna. Ari Gunnarsson. Ari Gunnarsson. Hann hefur verið lengi að í þessu sporti. Þeytir kubbunum tæpa 8 metra hjá Ara. Ég er gríðarlega gott kast hjá honum. Þetta er Alexander Andersen. Hann fer 5,5 metra rétt rúmlega. Aron Geir, Stefán Karel. Stefán hann var að vera góður í svona með hæfðina í þetta. Já, góða sveiflu. Hann fer svona leiðis rétt tæpa 8 metra eins og Ari. Þeir tveir í nokkrum sérflokki í þessari grein. Var pabbi ánægður með því núna? Nei, ég tap alltaf fyrir þessu flikki þarna fyrir aftan mig. Ég er hundósáttur með það og ég er viss að hann er það líka. Það munaði nú ekki um 5 cm. Já, sér hvað hann er feginn. Hann var hérna bara kominn á nýjan að biðja. Þannig að hann hafði mig þetta ár en næsta ár þá verði ég að vinna hann. Já, þetta byrjaði vel og Stefán var bara rétt eftir mér og ég var svo stressað fyrir seinasta kasti og fann að rífa ykkur strá í sundur hérna. Því ég veit að hann er mjög góður í þessari grein og þannig að ég vissi að þetta er svona mill okkar í þessa grein en sem betur fyrir hæði sigur og við byrjum mótið vel. Já, ég er mjög sáttur með þetta. Reyndi alveg blind í sjón með þetta. Gekk bara svona vel upp. Úrslitin í Álkubbakastinu, Ari Gunnarsson vinnur með 7,9 metra, Stefán Karel 5 cm styttra, Birgir Guðnarsson svo rúmum metra þar á eftir. Þá förum við í aðra grein og við erum komin á fínar heimaslóðir á Seyðisfirði og það er trukkadrátturinn. Menn eru ekki beðnir að draga Norrænu, ekki alveg strax. Ekki þetta skiptið sko. Þetta er náttúrulega einn fallegasti bær á Austurlandi. Já, hlutlaust mat. En það er dreginn trukkur frá Smyrilæn. Já, þeir settu þarna í kassana í bakgrunn. Þessi trukkur bara gekk mjög vel. Já. Ég held að hafi allir náð að klára þetta. Þá var þetta bara spurning hver er fljótastur. Sigfús Fossdal lagði þarna línurnar fyrir aðra. Hann var tæpa hálfa mínútu að dundrast þarna með trukkinn. Viljius hérna er alltaf í smá vandræðum. Hann er einna léttastu mönnum mótsins. Hvort hann er ekki léttastur og það er oftast svona kostur að vera þyngri þó að ég hafi nú alltaf verið með léttari mönnum á þessum tíma. Viljius var rétt rúmlega halva mínútu að þessu. Aron Geir 31,5. Það var það Birgir. Birgir hefur yfirleitt verið mjög góður í trukkadrætti. Spurði hvernig honum gengur, hann er nú eitthvað búinn að létta sig en bara meira fitt. Já, 32,05 hjá Birgi. Þú hefur nú sigrað trukkadrátt
Jú, í gamla daga þá var þetta mín grein. En þetta er alltaf gaman að draga trukk. Hefur það eitthvað að segja að þú ert eitthvað léttari? Ég held að hafi mjög mikið að segja. Tíminn minnkaði bara jafnt og þétt. Það lengdist eftir því ég léttist. Þá förum við í þungavíktar mennina Stefán Karel. Stefán Karel er mjög góður í þessu en enn og aftur er hann kominn of hátt. Það er spurning hvort að það kostar hann. Já, tæknin lærist oft með árunum. Stefán Karel nær ekki að slá við tímanum sem Sigfús náði hér áðan. Spurning hvort Ari geti það. Hann hefur reynsluna og þyngdina. Ari liggur þarna aðeins betur frammi, eins og sérð. Hann mætti meira sér að liggja aðeins meira frammi. Hvenær brýtur trukkurinn línuna? 27-14, fyrsta sæti á Ara. 27-14! Þú þurftir að hafa fyrir þessu svolítið? Já, sjálfsögðu. Við erum komin til að taka því. Hann er þungur þessi trukkur og það er bara skemmtileg grein og ég er bara að hæsta hann á henni þetta. Þú ætlaði þér nú sigur hér. Já, þetta var, við langaði svo mikið að vinna stóru strákan í þessu, búin að ræfa þetta mikið, en rannaðist til í startinu og það bara var að búið. Það má ekki gera mistök með svona menn á eftir sér. Úrslitin í trukkadrættinum Ari sigrar, Sigfús tekur annarsætið og Stefán Karel fær þriðja rétt á undan Víliusi. Það hefur þessi áhrif á heildarstöðuna. Ari efstur 3 stigum undan Stefáni, svo koma Birgir Vílius og Aron Geir Guðmundsson allir með 13 stig. Við færum okkur yfir á Reyðarfjörð í stríðsárasafnið þar. Mjög merkilegt safn og gaman að skoða. Ég hvet alla til þess að skoða þetta sem að koma á þessar slóðir. Mikil saga þarna. Og við braggana var næsta greinin. Mikið af minjum á Reyðarfirði og það var kubbapressan sem var næsta grein. 110 kíló. Já, þetta er svona kubbur sem ég fekk send frá Ameríku, frá Paul Mauser. Þetta kallaði þetta Mauser blokk og það er hægt að opna þetta og þyngja þetta. Þetta var eiginlega persónuleg met sem gerði. 100 kíló var metið mitt og ég var mjög ánægður með þetta. 110 kílón fóru upp hjá Alexander og við erum enn í 110 kílóum. Hallkell Ívarsson. Svona að pressa svona kubb og eins og að pressa stein eða svona upp fyrir haus, þetta er að hafa gríðarlega gott jafnvægi. Annars missur þetta bara úr höndunum fram eða aftur fyrir þig. Í versta falli ofan á þig, sem er sennilega versta útkoman. Hér er Birgir með 110 kílóin. Gerði þetta rólega og af yfirvegun. Góð bæting hjá Birgir. Stefán Karel. Hávaxinn, annars kubburinn þarf að fara aðeins lengri leið hjá honum. En uppveran 110 kíló þar. Hann gerir þetta vel og Stefán hefur verið að bæta sig mikið í að lyfta fyrir höfuð. Sigfús Fossdal, hann hefur jafnan verið mjög góður í öllum svona pressugreinum. Já, hann hefur nú alltaf verið það og var gríðarlega góður backpressari líka. Það var að keppa í kraftlyftingum. Aðeins tyllir blokkinni aðeins á hökuna og svo fer hann upp. 110 kílóin upp hjá Sigfúsi. Hjá Ari. Ætti nú ekki að vefjast fyrir honum ef einbeitingin er í lagi sem hún klárlega er. Ari hafði nú ekki mikið fyrir þessu. Nei. Þá í 120 kílóin og það eru Sigfús sem ætlar að reyna sig við 120 kíló. Strögglaði aðeins við 110 kílóin svona þegar þau voru komin upp. Já, var í smá jafnvægisleysi og þurfti að svona ganga undir það til þess að ná
jafnvægi og ná öryggi á þetta. Þetta lítur miklu betur út hjá honum. 120 hjá Sigfúsi. Ari með 120 kílóum. Já, Sigfús setti pressa á Ara, en Ari hafði ekki mikið fyrir þessu. Aldrei mikið læti Ara. Réttri lyftir höndinni bara svona til að fagna létt. Hann er einn að reyna með 130 kílóin hér. Já, auðvelt að því virðist fyrir Ara Gunnarsson. Þegar maður eru 38 Magnús, þá eins og hún kannast við og kemur smá skynsemi. Hún sagði mér það að það er alveg sama hvað ég hefði getað ítt upp, að Ari hefði bara ítt aðeins meiri. Ari Gunnarsson sigrar í þessari grein, annað sæti hjá Sigfúsi og svo eru þeir fjölmargir jafnir með 110 kílóin þar fyrir aftan. Þetta er þá staðan eftir 3 greinar. Ari búinn að vinna allar 3 með 30 stig, 7 stigum undan Stefáni Karel sem er 2 á undan Sigfúsi. Áfram höldum við á flakki okkar Austfirði, erum komin á Eskifjörð. Hér erum við að fara í restuðlyftu. Og við þyngjum alltaf 20 kíló hverri lyftu. Og þeir halda bara áfram eins lengi og þeir geta. Já, þangað til að þeir bara geta ekki meir. Það er Hrafnkell. Þetta komið í 300 kíló. 320. Já, 320. Það er að taka verulega í. Það klára það líka. Þessi þeir þreytast og þetta þyngist. Ég hefði alveg viljað taka 3:40. Ég hafði alveg trú að því hérna í einhverja sekundur. En svo gafst líkaminn upp á undan hausnum. 320 kíló þegar niðurstaðan hjá Hrafnkelli. Hér er Birgir kominn. 280. 280 komið á. Aðeins farið að síga í 300 kílóin. 300. Koma svo! 320 kíló getur jafnað við Hrafnkell. Það gerir það. Mjög vel gert hjá honum. Birgir hefur verið að bæta sig í restuðlyftunni. Segir þetta gott eftir 320. Stefán Karel. 260 en virkar þetta létt fyrir hann. 300. Það komið 300. Hann þarf að fara í 340 en hann ætlar fram úr Birgi og Hrafnkelli. Stefán hefur einnig verið að bæta sig mikið. 320 en niðurstaðan hjá Stefáni. Já, Sigfús. Sigfús er búinn að létta sig gríðarlega mikið. Og svona fyrst á eftir, þá kannski missur þú örlítið kraft. En svo þegar þú venst þyngdinni þá kemur styrkurinn aftur. Þá var það 320 hjá Sigfúsi. Jafnar hann við hópinn sem er komin í 320 kílóin. Gerir það en ekki mikið eftir á taktinum og þó 320 segir þetta gott. Sýnir mikla hörku að klára þetta. Þá eigum við aðeins Ara eftir. Fari hann í 340 þá tryggir hann sér sigurinn í 4. greininni í röð og fer langleiðina með að tryggja sér sigurinn í keppninni. 300. Þetta lítur allt létt út hjá honum en þá. 320. Ég sé að Ara fara yfir 400 kílóin. 420 kílóin en kannski ekki í þessu formati. Og klára það.
340 ára. Hann bara sattur með það. 360 hefði sennilega farið upp með einhverju erfiðum en 340 þetta. Ætlar að fara í gegnum þetta mót með fullt hús stiga, sigur í öllum greinum. Það var gaman. Það var mjög gaman en 2 greinar á morgun svona hraðagreinar fyrir greinin sko. Þannig að ég veit ekki, sjáum til hvað gerist. Ég reyni allt sem ég get til að fara í gegnum mótið með fullt hús stiga við reynum. Lítur vel út allavega hjá Ara Gunnarsinni, hann sigrar í þessari grein, Sigfús Fossdal, Stefán Karel, Birgir og Hrafnkell allir með 320 kílóin. Staðan 40 stig hjá Ara, 9,5 stig á undan Stefáni Karel, 11,5 á undan Sigfúsi. En næstu menn hafa alveg örugglega í hyggju að skemma það fyrir Ara að fara með fullt hús stiga í gegnum þetta mót. Við erum komnir á síðara keppnisdag á Breiðdalsvík og hér eru það steinarnir. Já, það er reyndar svona trékubbur sem er fyrstur og svo eru steinar. Þetta þarf alltaf að fara þarna upp á og þyngist. Það er einhver 150 kíló síðasti steinnin og þessi kefli voru nú ekkert mjög lág. Viljið sér alveg svaka baráttu þarna. Eins og ljón. Klárar sem er það sem að mestu skiptir en 74 sekúndur tók þetta. Sigfús. Sigfús er að vera lengi í þessu. Hann er alveg að klára sig af þessu. Já, rúmlega meðalhár þess utan, þannig að þetta hjálpar. Það hjálpar við að ná þeim upp á í lokinu eins og við sáum Vílius ströggla með þennan stein hreinlega því hann bara dreif ekki upp. Já, Sigfús hendir honum upp. Já, Sigfús dundrar þessu. 35,16 er tími hans. Það var Birgir. Við vorum líka hann í blíðskaparveðri. Já, það var fyrir okkur hér á Suðvesturhorninu, það var gott veður fyrir austan allt sumarið. Já. Birgir gengur ágætlega hjá honum. 140. Þá var það síðasti steininn. Það var eitthvað að hika við hann, var eitthvað að sína honum virðingu. Já. Maður á ekkert að sína þessu neina virðingu, bara ráðast á þetta. Þetta fer þetta hjá Birgi en tíminn rétt rúm mínúta, talsvert á eftir Sigfúsi en á undan Víliusi. Já, Stefán Karel. Nú nýtur hann hæðarinnar. Þetta á að vera góð grein fyrir Stefán. Fipast aðeins þarna. Já. Hikar ekkert á síðasta hlutlunum. Rífur hann bara í fangið. Þannig að hann upp hér 27,15 tíminn hjá Stefáni Karel, besti tíminn sem við höfum séð. Það var Ari. Og hvað gerir Ari? Getur hann bætt þetta? Það var eins og Ari sé aðeins farin að slaka á, hann farin að vera öruggur með sig aðeins á fyrsta sætið. Og síðasta grjótið það tekur í hver verður tíminn hjá Ara ef hann nær honum upp sem hann gerir en á 44 sekúndum. Áttu eitthvað séns á að ná Ara? Hann þarf að gera stór mistök í hellunni en Ari er nú ekki þekktur fyrir að nenna að labba langt með eitthvað þungt í höndunum. Þannig að við sjáum hvað hann nennir að gera. Ég vissi að Fúsi og hann Stefán Karel eru mjög góður í þessu. Þannig ég rauninni bara satt við þrið og fínt að deila leið þeim aðeins að taka sigra í þessum nokkrum greinum. Ég er búinn að halda öðru sæti 4 greinar í röð. Deildi öðru sæti þetta í gær í dettinu en ég er bara ekki ríðalega ánægður með gengið. En mér langar að spyrja Ara, ert þú orðinn skyggn?
Hvernig datt þér í huga ég er góður í steinatökum? Ég hef ekki sýnt þér það áður. Mér leist bara svo vel á formið þér og lítið svo vel út, þannig að ég myndi halda þetta að hendaði bara vel og sem þetta gerði. Takk fyrir, mér finnst þú líka mjög fallegur. Gagnkvæm virðing þeirra félagana. Hér er úrslitin í steinatökunum. Stefán Karel fyrstur, Sigfús annar og Ari þriðji. Fyrsta greinin sem Ari vinnur ekki en forysta hans er ennþá mjög góð, 7,5 stig á Stefán Karel sem er svo 3 í viðbót á undan Sigfúsi fyrir loka greinina sem er helluburður. Og hér eru við komin í bílasafn. Já, fyrir utan bílasafnið á Breiðdalsvík, gríðarlega merkilegt og ég enn aftur í hvet fólk til þess að skoða þetta. Þetta er mjög flott framtak hjá þeim þarna. Glæsilegar drossur af öllum gerðum og stærðum og aldursbilum. Þá er það helluburðurinn. Já, þetta er Breiðdalshellan. Já. Njáll Torfason bjó lengi vel á Breiðdalsvík sem er upphafsmaður Austfjarðatröllsins. Og hann var að grafa út úr kjallaranum hjá sér. Og þaðan kom þessi hella. Og það eru för í henni ennþá eftir semst þetta hamarinn. En Njáll dró þessa hellu semst út úr kjallaranum. Og við höfum notað hana þarna á Breiðdalsvík síðan þá. Og Alexander Andersen er að labba þarna með helluna. Þessi hella er 190 kíló og við réttum þeim hana. Þeir fá að taka hana í fangið, þurfum ekki að taka hana frá jörðinni og svo eiga þeir að labba eins langt og þeir komast með hana. Alexander fór 37,6 metra. Hér er Vilius á feysi spretti, held ég verðum að segja. Vilius er mjög fitt, mjög sterkur og gefst ekkert upp fyrir í fullan hnefana. Já, við sáum það í steinatökunum áðan. Hann ætlar sér sigur í þessari grein, það kemur ekkert annað til greina. Snýr við eftir 60 metra. Hann er ennþá að berjast. 2 sentimetri skiptir hann máli greinilega. En styttist sennilega í endalókin hér og hér fer hellan niður 65,9 metra hjá Vilius Jokusis. Yeah, I kind of knew that would be my best event. I was a bit scared of the weight, but when I picked it up, it didn't feel so hard. And I was trying to aim for 75 meters, but I came short a bit. But next time, definitely I'll break this record. Gott að setja sér markmið. Þá er það Sigfús. Já, metið með þessa hellu á Georg Ágmundsson, 75 metra. Þetta er Sigfús orðinn léttari og meira fitt og honum gengur bara mjög vel með helluna. Hann er bara sáttur við þetta. 30 metra sléttir. Hann er sáttur við 30 metrana. Þannig að þjást hafa ákafri skynsemi eftir því sem að reynslan eykst. En Stefán Karel, hann ætlar að gera atlögu að lengdinni hjá Viliusi og mögulega þá höggva eitthvað í forskoti sem að Ari hefur. Ari þurfi nú rétt bara að komast af stað til að tryggja sér endanlega sigurinn. Stefán Karel hefur verið mjög góður í svona greinum. Langar hendur, hávaxinn. 45 metra lætur hann duga. En þarf þá eiginlega vona að Ari hreinlega bara komist ekki af stað. Og þar fór það. Ari er farinn af stað. Veit nokkurn veginn hvað hann þarf að gera til að tryggja þetta endanlega. Jæja, þetta er ekkert farið að taka almennilega í hjá honum. Hann veit hvað hann þarf að gera til þess að tryggja sig sigur á mótinu. Snýr hann eftir 30 metra. Segir það gott. Rétt nær rúmum 30, 31,2 hjá Ara. Já, ég vissi að seinustu tvær greinar var ekki alveg mínar og ég vissi að þeir myndu skora vel þar. En ég hékk sem betur fyrir í 3. og 4. sæti minni mig, þannig að ég hafði þetta í lokin. Og ég er nálægt öðru sætinu þannig lagað, ég átti ekki séns í hann núna en hann er innan seilingar á næstu kannski mótum. Þannig að Ari er aðeins lengur undan okkur sósum, en hann fær ekki alveg frið eftir segjum 1 ár. Ég kom hérna fyrst í Breiðdalsvík 2004 og horfði á mannin hérna við hliðina á mig keppa
og það er bara gaman að fá að keppa mótunum öllum þessu árum setna og hvað þá að vinna og ég þarf bara að leggja ennþá meira að mig til að eiga við manni hérna mér á hægri hönd. Hér sjáum við úrslitin í lokagreininni. Viljus Jókusís sigrar með miklum yfirburðum. Stefán Karel annar og Alexander Andersen nær í mjög gott þriðja sæti lokastaðan í mótinu. 55 stig hjá Ara Stefán Karel, 49,5 Sigfús Forsdal, 43,5. Það er því Ari Gunnarsson sem er Austfjarðartröllið árið 2021. Bronsið fer til Sigfúsar og Stefán Karel tekur svo mjög gott silfur. Það er gaman að sjá hvort þeir ná að standa við stóru orðin á næstu mótum. Það er spurning. Ég fekk Torfa Ólafsson til þess að afhenda verðlaunin þarna. Já, afhendi sinni sínum verðlaunin fyrir annarsætið. En það er það Ari Gunnarsson, Reykvíkingurinn sterki. Þar með sláum við botnin í þennan þá frá Austfjarðartröllinu 2021. Einrún Jónsson og Magnús Freyr Magnússon þakka kærlega fyrir sig. Verið sæl. Takk fyrir.